E tangi hotuhotu ana te ao pāpāho Māori ki a Anzac Pikia, he tautōhito o te rāngai, i tino mōhiotia mō ōna pukenga whānui. Neke atu i te 20 tau ia e whakapau kaha ana ki roto i te ao pāpāho, ā, ka kura maharatia ia e te hunga i aroha nui ki a ia, otirā i kauanuanu nui ki a ia, mō tōna ngākaunui ki te reo me te kapa haka. Anei rā tā Pere Wihongi titiro ki ngā mahi whakahirahira I oti ai i a Anzac nōna e ora ana. Tēnā koutou katoa, ko Pirongia te maunga, ko Waikato te awa, ko Kāwhia te moana, ko Waikato anō hoki te iwi, ko Tainui te waka. Ko Anzac Pikia tōku ingoa. Te mouri o te ngahau, te pou tokomanawa o te karere. I whānau mai ia i te rā whakamahara tauā, nā konā pea i tauā tonu mai ai i roto i te ao pāpāho Māori. He manako i pihi ake i te pārekereke o te kura takiura o Te Waiariki, ko te puāwaitanga mai, ko te uho o te whakapono ki ngā hua o te mahi pāpāho Māori. Whakapono ana au he momo waka tēnei o nā kura hei kawe atu i te rongo ki tō tātou iwi, nā āhuatanga e pā tonu ana ki a rātou. Ā, i te tau 2002 ka hono mai a Pikia ki te kāhui o Te Karere. Ko ngā wero o tēnei mahi ko te tangata tonu, iti wā kāre koe i te rata atu ki a rātou, kāre rānei rātou i te rata atu ki a koe. Nāwai ka wehe atu a Pikia ki Whakaata Māori hei kaiwhakahaere i a rātou. Engari he puareirei whakamatuatanga noa ki reira ka hoki mai anō ki te reo tātaki nei hei urungi i te waka o Te Karere. Otirā he kaupapa tēnei i hua ake i runga anō i ngā whakaaro o ngā whānau o tēnei kura. I ōna haerenga katoa kotahi anake te whāinga, arā he kawe i ngā kōrero a te iwi ki ngā pae o te tika. Ahakoa nā wai te kōrero, Ko wai te kaikōrero? Ko te whakarongo ki ō koutou kōrero. Pūmau ana ki te reo, pūmau ana ki ngā tikanga, pūmau ana te kōrero, he pou tāwhā a Pikia o te ao pāpāho Māori. Ā, ko te reo Māori te mātāmua, rā atu rā mai. Ngākau nui ana au ki te tuhituhi i roto i te reo, reira, tērā pea koirā he huarahi hei whāinga māku. Ko te mea motuhake o taku mahi, ko te reo. Koia kei te whāngai mai i ahau, me te mea hoki, he tangata reo rua ahau, ka taea e au ngā ao e rua. Ko te wiki whakanui i te reo Māori tēnei. Ka tika rā hoki kia whakanuia tēnei tauira whakahirahira, tō tātou hoa aroha. Haere ake nei te wā. Anzac Pikia. Anzac Pikia. Anzac Pikia mō Te Karere. Nā, he ai ki ngā kōrero o te wā, ka whakahokia mai te tūpāpaku o Anzac ki Tāmaki Makaurau, otirā ki te whare uhunga o Waitākere āpōpō, hei mihinga mā ōna hoa maha o tēnei takiwā. Engari kāre anō ngā whakamārama mō tērā kaupapa kia tino toka. Kātahi ia ka haria ki tōna tupuna marae ki Pārāwera ki roto o Kihikihi, hei te 11 karaka o te ata o te Rāmere e tū mai nei, ka tanumia e tōna whānau ki te urupā o Kihikihi.